Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba Komunidade Nasaun sira Ko'alia Lian Portugés, CPLP, atu suspende Guiné-Bissau, atu nune'e labele hamonu kredibilidade organizasaun ne'e nian. Ramos Horta hateten ba jornalista sira iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, kuarta ne'e. CPLP labele tolera Guiné-Bissau, tenke hetan suspensaun husi organizasaun ne'e halo golpe beibeik. Guiné-Bissau tenke hetan suspensaun husi CPLP. Sira halo golpe beibeik, golpe beibeik. Eleisaun ne'e la'o di'ak, povu vota. Derrepente, prezidente bele hatene nia lakon eleisaun ne'e, inventa golpe. Ke golpe ne'e kontra nia. I entaun, postu halai. Para depois fila. Militár bele ba ne'e, militár ne'e nian. Nah, ne'e demais. Ha'u la iha tempu atu ba. I ha'u ezije mak CPLP halo pozisaun ho onra, ho dignidade, labele taka matan. Taka matan, CPLP maka lakon kredibilidade kompletu. Uluk iha ona kontrovérsia boot, wainhira señór Prezidente Sissoco hetan prezidénsia CPLP. Agora, ohin ne'e, iha liután. Ne'e duni, ha'u la bá. I tanba ne'e mak sira hatene, sira bolu ha'u, mas ha'u hatete demais. Tenke rekoñese rezultadu eleisaun. Tenke halo kontajen finál. Labele halo eleisaun, gasta osan, povu konfia, depois inventa golpe ida para hamate tiha eleisaun. Ha'u hatete, CPLP la halo buat ida ho dignidade, ho firmeza. Ha'u hatete, imi CPLP kontinua bá, tanba ha'u busy loos ho ASEAN, ho problema iha rai seluk. Eleisaun jerál sira hala'o iha Guiné-Bissau iha loron 23 fulan Novembru tinan 2025, hodi hili prezidente ida no membru sira husi Asembleia Nasionál Populár nian. Kredibilidade votu nia hetan kestiona husi grupu sosiedade sivíl sira no observadór sira seluk hafoin partidu opozisaun prinsipál, PAIGC, hetan bandu atu partisipa iha eleisaun prezidensiál. Golpe ne'e akontese loron ida antes rezultadu sira husi eleisaun jerál sira Guiné-Bissau nian iha tinan 2025, ne'ebé maka embalu kandidata an fali fó sai ofisialmente. Iha loron 26 fulan Novembru tinan 2025, Prezidente Guiné-Bissau nian Umaro Sissoco Embaló hetan kaer iha golpe estadu ne'ebé halo husi Brigadeiru Jenerál Dinis Incanha, xefe gabinete militár prezidensiál nian. Ofisiál militár sira deklara katak sira kaer ona kontrolu totál ba nasaun no estabelese altu komandu militár ba restaurasaun seguransa nasionál no orden públiku, lidera husi Jenerál Horta Inta Anaman. Tuir informasaun, Embaló hetan detensaun iha kuartél jerál no hetan tratamentu di'ak. Ofisiál oioin mós hetan kaer, inklui Xefe Estadu Maiór Jerál Forsa Armada nian, Jenerál Biage na Natan, nia adjuntu Jenerál Mamadou Touré no Ministru Interiór Botche Candé.